Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒenukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese. Miawoe zɔ va Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me le radio télévision Jésus vous aime ƒe yaʋalawo dzi. Didiƒenukpɔmɔ dzie míele miawo ŋutɔ mienya nyuie. Míegava bena míagaƒo nu tso tanya bubuwo ŋuti. Vɔ hafi ne míayi edzia, miawo katã mienya be Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna me míele eye míegena ɖe Biblia me. Eye nya siwo míetsɔ va míeléa ŋku ɖe nyawo ŋuti le Biblia ƒe kekeli nu ale be míakpɔ be nu kae Biblia gblɔ ku ɖe nɔnɔme yi kple ekemɛ ŋuti. Ke le ɣeyiɣia me, miawoe zɔ. Ɛɛ, míagblɔ be abe ale si wòyina dzi kokoko. Nye dɔwɔhawo wole ŋutinye le xɔa me. Osɔfowo miawoe zɔe. Eyo. Leke miaƒe metɔwo. Wole. Ɖeviwo. Wodɔ. Nyitsɔ be dɔ. Nyitsɔ lo. Bawa ɖe. Ah, miada kpe. Mi fɔ nyi ɖa. Miawo le Aƒetɔ la ƒe dɔ dzi lo. Wɔtɔe nya kpe. Eyo, matsɔ gbe na Osɔfo Sebi be wòado gbe ɖa akɔ mi de Yehowa Mawu ƒe asi me. Fofo nyuitɔ, akpe kakaka le gbe ƒe ŋkeke la ta. Ale yi nèkplɔ mí yi va ɖo mɔa dzi le fiya, mída akpe na wò. Azɔ ègblɔ be yi manɔ eme la, mímate wɔ naneke wòadze edzi nyuie o ta mítsɔ ɖoɖoa ɖe sia ɖe gblẽ ɖe asiwò me. Va nɔ kple mí, nàdo ŋusẽ mí, nàʋu tamesusu, nàʋu aɖaŋu na mí, eye na dziƒonunya nasu mía kplɔla Joe si, eye míawo hã nàkpe ɖe mía ŋuti hena kpekpeɖeŋunana na nukpɔlawo katã tso didiƒe. Míeda akpe na wò ale si nèli kpli mí la ta le mía Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Eyo, eh, zi ɖeka ke miawoe zɔ. Ayo. Abe ale si míawo katã míenya ene, didiƒe nukpɔlawo, míenɔ tanya ɖe me va yi ke. Magblɔ be míaganɔ tanya ma me ke, vɔa ayi ɖe ego bubu me. Nenemae. Tsã míeƒo nu tso kufia ŋuti, Kristotɔ kple kufiawɔwɔ. Eye míelé ŋku ɖe mía ŋutɔ míaƒe agbewo ŋuti, ale si wòle be míagbe nu le kufiawɔwɔ gbɔ, elabe enye sedede le Ŋɔŋlɔ Kɔkɔewo me be ele be míanye dɔwɔlawo. Ame aɖe mewɔ dɔ oa, megabe yeaɖu nu o. Eye mía Aƒetɔ Kristo ŋutɔ gɔ̃ hã, dɔwɔla ye wònye. To vovo na eƒe yɔyɔdɔ si le eƒe agbe dzi hafi ne wòava dze egɔme la, Enɔ dɔ aɖe wɔm eye wòkpena ɖe fofoa ŋuti. Ele hiahiã me ne míawo katã elabe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe alo Biblia ele wò hã asiwò nèxlẽnɛ eye nènya be nya ma nyateƒe wònye le eme. Ke míatrɔ tsɔ kufiawɔwɔ ƒe nya ayi ɖe go bubu me eye wòadze ƒã na mí le míaƒe dzi ƒe nukpɔmɔwo dzi. Tanya si le gbɔgblɔm be La paresse dans l'oeuvre de Dieu, kufiawɔwɔ le Mawu ƒe dɔ me. Kufiawɔwɔ le Mawu ƒe dɔ me. Vɔ nane le vevie nam ye medzi be magatrɔ va edzi ale be míagali asi ŋuti viɖe nye be, kufiawɔwɔ ƒe nyati ya ŋutɔa, nyati aɖe wònye ye ɣeaɖewoɣi nànɔ kufia wɔm vɔ mànya be yele kufia wɔm o, elabe etso nu yi wɔm nèle gbɔ. Ke magatrɔ tsɔ gbe na mi be miagatrɔ li asi ŋuti na mí kufiawɔwɔ, kufiawɔwɔ alo dɔ dɔvɔe alo ƒomewɔwɔ, ƒomewɔwɔ. Gɔmesese ka míagate ŋu anɛ wu ame aɖe nagase nane gɔme? Ɖewohĩ akpe ɖe ame aɖe ŋuti be wòanya be nu ya alo nɔnɔme ya yezãna, ehã kufiawo yɔe. Osɔfo sia bi. O, egava ɖo nye gbɔnya. O, nya yi medo gbea ɖa vɔ ko nya buna be wotsɔ gbe na aƒetɔ nya lo. Ok, eyo mi da akpe na Mawu le todzinɔlawo alo nukpɔlawo katã ƒe agbeta, vevietɔ míaƒe tatɔwo, ame yiwo ɖe mɔ na mí, woƒe ŋkɔ me mínɔna fia ɖo eye míƒoa nu nenye be míƒoa nu le asamevi ƒe ŋkɔ me kple hame ƒete ƒe ŋkɔ me, woawoe ɖe mɔ. Ke srɔ̃nye kple vinyewo katã le agɔkpanu kple Anes nye le agɔkpanu doe. Medo gbe na mi katã kple pasɔwo katã. Mawu neyra mi loo. Amen. Amen. Kuviawɔwɔ alo kuviawɔwɔ ŋtsɔ nyateƒea míeɖe gɔme eyi le be nyateƒea nyame gblɔ be kuvia enye dzɔdzɔme gbenɔnɔ aɖe si ame ɖe xɔ tso kaka eƒe dzɔtsoƒe eyi mewɔ dɔ ɖe ŋuti mewɔ dɔ ɖe ŋuti be wòatrɔ va ŋusẽdodo me o. Ta enɔ anyi ɖe gbɔdzɔgbɔdzɔ me ɣesiaɣi eye wònye ame si ɖoa tsɔ me eye mete ŋu va ɖona tsɔ ame ƒe wɔnɛ wɔna nua hã o. Anɔ tsɔ me ɖo ko tsɔ me ɖo ko tsɔ me ɖo. Mexɔ se be ŋkɔ nyui aɖe le si le wɔtsigbe me woava yɔe na mi. Donc migagblɔ be akuviatɔa ŋusẽ menɔ si o. Ŋusẽ manɔsitɔ aɖe si gbɔdzɔna le ye ŋutɔ ƒe dɔ si wòawɔ akpɔ ta nɛ. Soit ava akpe ɖe eƒe ŋutilã ŋuti loo alo eƒe nuɖuɖu gbɔ loo alo eƒe nono gbɔ ewɔ akuvia ɖe ɖokui ŋuti. Ewɔ ƒome ɖe ɖokui ŋuti. Míate gblɔ be kuviawɔla ƒe agbenɔnɔ eɖewo tɔgbe ma megblɔ. Ke velia nya mexɔ se be yitsa la tsɔe kpee. Sɔfo. Menya nu ka ŋuti egbalẽ game xɔ ne mi nya veviwo le ŋkɔ ɖo akufia mi de me nyitsɔ. Ela kpe nye ame kufia ɖe, ɖe ame magblɔe. aɖewo wɔnɛ le wo ŋutɔ ɖokuiwo ŋuti hã la. Ye nye be ɖe amea mele tsɔ ɖeke le mo, ɖeke matsɔ le me le nuwɔwɔ me, alo amea mele ame fa, edɔ kpena le alɔnu nɛ. Nu yi wòawɔa, ekpena le alɔnu nɛ kaka dze ŋutɔ ɖeke ko wòatso ale tsi adzra ɖokui dzã. O, ekpɔe gã ɖe. Eye kufiawɔwɔ le gobu me nye be amea megbe dɔwɔwɔ lo, ele dɔa gbɔ vɔ, wòatso, ewɔ alɔgblɔdɔ. Dɔ. Alɔgblɔdɔ se. Efa miamia. Efa miamia ɖe ke wòawɔe aŋuyayatɔe, wòawɔe veviedodotɔea, awɔe ɖewo ɖewo. Eye mi yi me nyitsɔ kaka gblɔ be nu ma ye wɔm míame hamevi ɖewo le egbea, woatsɔ dɔ nɔ be woawɔ dɔ la na anyi vɔ mawɔe nyuie o, alo woawɔe ɖewo ɖewo kpo. Menana wokpɔna ŋgɔgbedede o. Kufia le go bubu mea ye nye be, français be procrastination. Ye ma Etsɔ mawɔe. procrastination. Wotrɔ me tsa mawɔe. O nyitsɔ ŋutɔ si ŋkekea le kɔsi ɖe ya dzo vɔvɔ. Mete wɔ ne tsa o la. O, lutri ya edzo ku tsa vɔ ne mi dze ɖe toa mea. Evɔ megbɔna wɔ gbe tsa o. Kufia ye ma. Gbɔgbɔ vɔ̃ɖi ɖe, evɔ̃ɖi ŋutɔ. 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 Evɔ̃ɖi. Ame gbɔgbɔ ɖe kpe o lo. Me gbɔgbɔ ɖe. O, ame ŋutɔ be Ede dzɔdzɔme. dzɔdzɔme. Mate gblɔ be agbaba nɔ gbɔgbɔ vɔ̃ nya le nya ma me. Kpexɔwo, wobe kpexɔwo mu ɖe Ene me be ŋuti. gbɔgbɔa. Wobe ebe agbleme to gbe. Mefia be gbɔgbɔ vɔ̃ o lo. Enye, gbɔgbɔ ɖe, Esprit ɖe ke composé ƒe. Ekpɔ eƒe asɔ me nye gbɔgbɔ, gbɔgbɔ nya me me. Gbɔgbɔ nyui kple gbɔgbɔ vɔ̃. Yo, meze nu. Yo, aƒetɔ kple aƒenɔ, míagayi ɖe nya ɖe gɔmeɖeɖe me. Nyatia nye mawudɔ. Ne wogblɔ be mawudɔ, le abe míaƒe tanya le gbɔgblɔm be kufiawɔwɔ le mawudɔwɔwɔ me, kufiawɔwɔ alo ƒomewɔwɔ le mawudɔwɔwɔ me. Ne wotsɔ mawu, wobe mawudɔ woyɔe le ke ɖe, afi ka míaƒe susuwo yina? Ɖewohĩ ame ɖewo agblɔ be mia pastɔwo ƒe nyae. Afi kae míaƒe susuwo ate ŋu ayi ne wobe mawudɔ? Osɔfo sia bi. Eme, me, me, yo, ame xɔe kple dzidzɔ. Enye gbɔ koe kesi sese yawo vava ŋdi alea kɔa. Míaƒe ata míatsa nu le ŋuti. Míaƒe ata. Nyateƒe le ne bu tamea, eɖo la trɔ bia nya se be ɖe, dɔ kawoe Mawu wɔ mahã? Dɔ kawoe Mawu wɔ? Ye wòzu Mawu ƒe dɔ. Ye wònye be míwo tsã míage ɖe eme mahã. Ne míyi ɖe nya me vie ɖe míakpɔ be míaƒe tɔ Yesu hã, be le nam zi ale si ŋkeke li, zi ale si ŋkeke li. Ele na be mawɔ ame si dɔm ɖa ƒe dɔ. Yohanes ta asieke kpukpuia me ne. Voilà. Ekpɔa, zi ale si game gasu asinye, eza gbɔ nɔ dodo ge. Nyemete ŋu gagbɔnɔ naneke wɔ ge o. Ke nyabiasea be dɔ ka tɔgbe ma ŋuti wòle nuƒo ƒo ɖo? Eya ye la kpe ɖe mí katã mía ŋuti gbe be míanya edɔ si nye Mawu ƒe dɔ vevitɔ. Ye dɔ ma koe ye hã ŋutɔ gba Yesua ŋutɔ gba de asi na eƒe nusrɔ̃lawo le Mateo ƒe agbalẽ eta 29 kpukpui 8 yi ɖe 20a. Mawu ƒe dɔ vavã míaƒo nu ɖe eŋuti koa, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔe ana ame nɔvi nadze si Mawu enye dɔ gbãtɔ. Akpe ɖe ame dahe ɖe ŋuti, agbawuitɔ ɖe ŋuti, wòava Mawu gbɔ, wòadze si fofoa ƒe aƒe me, wòadze si fofoa ƒe lɔlɔ̃nu eye wòawɔ ɖe edzia. Eyae nye dɔdeasi ke kpɔ ŋkume na mía Kristotɔwo míate ŋu awɔ akpe ɖe amegbetɔ ƒomea ŋuti. Ye ma míate tsɔ ŋkɔ nɛ be Mawu ƒe dɔ. Yo, osɔfo nakugbe. Ne mía akeke ta nɛ, emae nye Mawu ƒe dɔ gbãtɔ. La grande commission woyɔna nɛ. Dɔgbedede me dɔa ŋutɔ ŋuti ye Mawu yɔ mí ɖo. Be míatui me fiaɖuƒe le anyigba dzi ne luʋɔwo woakpɔ ɖeɖe si ɖeke ame tsi agble ne. Vɔ ne mídzo va mía xɔsetɔ me ƒuƒoƒea, edɔwo li zã. Edɔ mawo dza lɔlɔe. Dɔ gãtɔa dza lɔlɔe. Nufiafia. Akplɔ amewo le gbedodoɖa me. Adzi ha, akplɔ na ha. Akplɔ gbedoxɔ me. Axɔ na amewo. Edɔ ƒomevi vovovowo katã le gbedoxɔa me be woawɔe bena Kristo hamea nakpɔ ŋgɔgbedede, akpɔ tutuɖoa, woawo ƒoƒoawo nye Mawu ƒe dɔ. Ɖoa míatɔ míame dɔwɔɖuiwo le vo. Ele me se fifia. Míatɔ me fiwo mi yina gbɔna ele vo. Ele vo. Vɔa ne mi va ƒoƒu le Mawu ƒe aƒe mea, ŋutsa matsɔ gaƒoƒo nye ɖe, ŋutete nye ɖe, mawɔ na ɖe aɖe vi ne Mawu me hamea. Ye woawo ƒoƒoawo nye Mawu ƒe dɔwo. Ƒe dɔwo. Ye wòle be míawoe la wɔe. Mawu ŋutɔ mage tso dzi ava dzra Ava eme wɔe. gbedoxɔ me ɖo. Mage tso dzi ava tutu ban dzi ne mi míanɔ anyi o. Kerubi kple serafiwo li vɔ me woawoe ava dzi ha ne mi le xɔa me o. Míawo Mawu tsɔ gbɔgbɔ de mía me, ŋusẽ de mía me be míado eme ŋkɔ ɖe dzi. Amegbetɔwoe atsɔ wo ɖokui ana ye Mawu la to dzi be dɔ ma ne wòanye wɔwɔ le eƒe agbadɔ me. Yo. Mede akpe. Kema efia be ne wotsɔ gbede magblɔ hamea da ɖia, ɖoƒe vovovovo li wòle be Kristotɔ na awɔ dɔ. Aita la le tɔ ƒe akpa dzi. Ahale manɔ anyi ɖe Mawu ƒe ame ko gbɔlo. Me nenema ya. Nenema Tututue la. Yena mi dzina ha be Mawu ƒe dɔa, dɔ la keke wɔ ɖe le me. Me mia ko ɖa lo ye dzina. Wobe dɔa keke. Wotsa wɔ ɖe le me. Ekeke ta. Vɔ hama ƒe afi ɖe gagblɔ be dɔa li fũu, vɔ dɔwɔlawo meli o. Pɛpɛpɛ. Ye ŋuti mi va ɖo gbe. Ye kplɔm va. Meda akpe na wo be do hama ɖe. Ye ŋuti mi va ɖo gbe be míade dzodzo amewo me la ne kovia ne do. Dɔa li fũu. Ya. Abe ale míexlẽ ɖewo fifi la, dɔ le Mawu ƒe aƒea me fũu. Ŋutɔ. Vɔ míedoe dzesi be ame geɖewo la, ɖeko wova nɔna anyi kwasiɖagbe ase mawunya koa, wogadzo yi aƒe me. Adzi ha, atso aseye, ase mawunya, ado gbe ɖa koa, wogadzo yi aƒe me. Vɔ nenema wòɖo la nye nye ma, nenema wòanɔa, osɔfo nakugbe. Meɖo la nɔ nenema hafi o. Ewɔ be biabia ŋutɔwo kplɔ nɔnɔe ɖo. Mi le gbɔgblɔ be Mawu ƒe dɔ li. Mawu ŋutɔ mage tso dzi ava wɔe o. Madɔ dziƒodɔlawo ɖo ɖa be woneva wɔe o. Mía amegbetɔwo wɔ azã atsɔ awɔ yeƒe dɔ. Ekplɔm ɖoe. Ekplɔ ɖo. Vɔa amegbetɔ le wɔ kufia le Mawu ƒe dzesidodo nu gã ɖe wònye be ne le míame gbedoxɔ me egbea, matsɔe ɖeke edɔwɔlawo meli o. Subɔlawo li. Amewo li vana tsɔtsi delawo li. Vɔ ame atsɔ ɖokui aɖo anyi, atsɔ ɖokui ana blibo, atsɔ asa vɔ be yeanyi nudɔwɔnu ne Mawua kuku ɖeɖe. Pasɔ va zu, va nɔ asi, wova le dio asi tɔgbi woaɖe kuku nɔ axlɔ nuwo hafi ya ame ɖewo ava wɔe. Me wa katã o lo. Vɔa ame gbogbotɔ yiwo ne vana wo mele tsɔ ɖeke le Mawu ƒe dɔa me o. Me míame game ɖeɖe o. Enua Paulo gblɔ nya ɖe ne Filipitɔwo eta 2 kpikpi 20 21 ma hlẽ ne mi lo. Elabena ame aɖeke mele asinye si ƒe tamesusu sɔ kple etɔ ame si alé be na mi le nyateƒe me la o elabena wo katã la woa ŋutɔ tɔ dzim wole eye menye nu si nye Yesu Kristo tɔ o. Ewa ame sia ame le du dzi ne ŋutɔ tɔ ŋutɔ tɔ taflatse dodo game mele mía si o. Ame ɖewoa mebe game yewo mate ŋu wɔe o. Wole nya gblɔm wo be yewo ha wɔea. Ame ɖewo la ya yi me le mía tɔ ma ŋuti o. Eya ɖo ye vava na me be na ame aɖe ase gɔme ye wòkpɔ be yele ya wɔm vɔ ame aɖeke mele afi ya o wòle ya hã wɔm le ya hã wɔm amewo va tsɔna ŋku vɔe kpɔ nɛ. Gbogbo ɖe ŋutɔ wotsɔna nya le ŋuti. Wotsɔna nya le ŋuti. Ame mawo ɖe mi ma kpɔ ye fi ma xa ɖo magblɔ ne pastor ne xɔ ta kufiawɔwɔ le Mawu ƒe dɔ ŋuti enyi nu egbea edzo le si eva le ala vogue edzo azɔ atsã le Mawu ma ƒe me kaka nu ɖe la nea pastor ŋutɔ la gblɔ be awo mi wɔe ɖeke la ame ɖeke meli o ɖoɖoe la zi tsa woagblɔ mawunya kaka kpo woawɔ yɔyɔ be ame kawoe dzi be yewoawɔ nu ya ma edzodzo ɖe nɔna ame me be woyɔ yi tsa be yeawɔ dɔ ya fifia oho kaka ne míaɖɔli comité me amewo gbea ŋutɔ tsã ne woyɔ amewo amewo gbe nɛ. Amewo gbe la. Amewo gbe vɔ akɔwo be míada amewo va kpɔtɔ na kasi ame tɔ ne ame eve ne pastor la va ƒo nu ƒo ne woatsa kaka eye míayɔ tatɔ ava kpɔ abe hã woa consacrer o kpɔ ewɔn be dɔa li vɔa dɔwɔla meli o. Nyame nya be vɔvɔ ne dɔa etso nu ame eve gbɔ eɖewohĩ woa ŋutɔ nya be ne yewo va le fi ma yewo kɔkɔe nyenye gbeɖɔnɔa eɖe fu yewo ma répondre eve gɔa yewo ŋutɔ yewo me dɔ si ɖeke Biblia gblɔ ne woa ŋutɔ tɔ gome kpo dzim wole womele Mawu tɔ dzim o numawo kpata ewɔe be Mawu medɔ le tsiakpo dzi egbe eye mi le vaya ta míayɔ kristotɔwo be kufiatawo nyi le gbɔgblɔ fifi be ne wova kpa woadzi ha woaɖu wo kpɔ woadzo ame ɖewo ŋutɔ tsã mele ha dzi gbo ɖe woanɔ tsitre nu pɛ anɔ kpɔ ɖeke woanɔ asi tu amewo nɔ woawɔ ɖeke gaɖome ŋutɔ tsã woawɔ ɖeke fa ade asi gome anɔ nu kpɔ le Mawu ma ƒe me ame ma ƒomevi ŋke ate wɔ gbe ya te le Mawu le dzi dom ya fonye me tsɔ gbea me. Ok tanya nyateƒea meda kpe ne pastor tanya ne va lia o enana me buna tame sugbɔ kple susu be ame sia ame leke mawɔ ame sia ame nekpɔ tɔ ɖe me gbɔgbɔ kɔkɔe nekpe ɖe mía ŋuti nyawo nyateƒea magbatrɔ yi ɖe kea gbɔ mebiana sena be ɖe ke vodada menye míaƒe asɔgbɔ wòtsona wa elabe míawo be mawo nya yi mi va yi gblɔna he hehena amewo vana tsɔtsia mi va yi lɔna amewo katã ɖe me be miamewo yiwo katã agba le mia ŋu agba le mia kpe mi va Mawu ƒe aƒe me ye mi va ramasena mi va lɔna ame yiwo nye ame sese vi aɖewo kple ɖɔɖɔetɔ gbogbotɔwo. Miawoe yɔ wa memawo megbɔgbɔe yɔ o. Eyawoe mi gblɔ be ne agba ɖe le kpo vevesese ɖe le dzokote va. Ete be nene bi gblɔe. Ya agbawuitɔwo va gbɔ wa ɖe ye ɖɔɖɔetɔwo va ɖe enu amemanɔsitɔwo va nuwɔametɔwo dɔwuitɔwo dɔnɔwo vevietɔ kɔsragbe ŋdzi ko na bia se bena ɖe mekawoe nye lãmegblẽnɔ ma hã na. Tsɔtsi akata fifi mea ame ɖewo ŋutɔ meɖu nu Mawu nyui ɖe dɔ. tsɔ ye dɔme woatsɔ nɔnɔ ɖokui Abegadze. medɔnɔ ye nɔ Nɔ sesia. wɔnya wa. Dɔ ya me mi ge ɖo fia lãmesesẽtɔwo ƒe dɔ ye. Ela Menye ɖɔɖɔetɔwo ƒe dɔ ye o tutugba menye dɔnɔwo ƒe dɔ ye o. meda asi ɖe dzi. Ke matrɔ va sɔ be nyateƒe nu yi dzi mi to asi fia nya tsa nye ɖeka mekpɔ nuɖaɖia le ame sugbɔ ŋuti be ame ɖewo ŋutɔ gɔ̃ hã medona gbe ɖe ame ɖeke hafi dzona o. Woatsɔ woƒe akpete ava dzaa ɖe. Kaka wogblɔ woxɔ yayra. Amen quoi. Edzo. Alo do tsa dzo. Dzo ŋutɔ tsa. Eyi tsa gale nunye ɖia nye bena atsɔ eƒe portable va wòanɔ sisi. Vi ɖe wòado yi xixe axɔ appel. Agbɔ va, ayi agbɔ va. Anɔ ɖokui kɔm kaka. Anɔ ɖokui ɖem fia kaka. Elabe be ʋu yi wòva ga ɖea, taflatse ekpe wu amewo katã tɔ ta. Kpɔa ɖe. Egbe be mawɔ dɔ ɖeke ne Mawu o. Wo sususu vɔ̃ tsa gale tame na wo buna be ne yewo va le dɔ wɔm ne Mawu nenema dɔa le zɔzɔ la, o pastor wo la va vo. Pastor la va ɖui. Vɔ woŋlɔ be ame ɖe wɔ yewo. Psalm 100 be etɔe míenye. Eƒe alẽwo míenye. Le eƒe alẽ lãnyiƒe, le eƒe alẽkpowo me. Mi ɖo la se nu mawo gɔme be nɔ. Ne mi le agbe la, mi mele agbe na mia ɖokuiwo si o. Ɖevi yi ke anɔ dzila gbɔ mawɔ dɔ ɖeke oa, mexɔe se be tsã blema me womenana nuɖuɖu ɖeviawo o. E wobe va agble ko le gbe agble vava. Fi ke dza nɔ aɖu nua. Oho, meke la na wo la ɖu. Ne wa ne na ɖu nua tsa ne wohe to nɔ gaƒoƒo ɖe va yi hafi na ɖu nua ke le be woalé wo aƒo. Ne yi nua ɖuƒe tsa ɖeko axɔ dzo le nu me na wo. Vɔ gake gbe mi kpɔ be nyateƒe kuvia wɔwɔ le Mawu ƒe dɔ ŋuti la ele míaƒe gbedoxɔwo me gbe. Ele míaƒe gbedoxɔwo me gbe. Ebɔ ŋutɔ, nyɔnutɔ gome, ŋutsutɔ gome. Sɔhɛ Nya ɖeke meva le venye, ɖeke mele venye wu sɔhɛviwo. Gbagbe ʋuyayatɔ. Ne sɔhɛviwo le ŋu bia mi le tsɔtsixɔ me gbe be eye wo be yewo nye pastor, wole tu fe na wole wɔ leke, magblɔ ne sɔhɛvi ɖe be mi ame yiwo léna pastor ƒe akpete ɖe asi. Mi ame eve ya, pastor Faigbe ƒe dɔtsɔlɔ mi nye. Disciple mi nye. Mi ame eve ya va do go le fia, pastor Faigbe ƒe viwo mi nye. Pastor Faigbe gbɔ le dza na anyi ye le avɔa. Yeƒe akpete mi lé ɖe asi. Eye le ale ƒe akpete ayi kpli agbɔ, ayi kpli agbɔ, ayi kpli agbɔa. Hafi miwo tsa mi va nɔ anyi ɖe fia gbea, hafi amewo va le miwo tsa mia subɔ. Vɔ gake gbe miaƒe sɔhɛviwoa, ame ɖe la va tsɔtsi. Manɔ groupe ɖeke, manɔ groupe de prière me tsa o, manɔ intercession me tsa o, manɔ groupe musical me tsa o. Ko ava kple eƒe portable. Ko ava dzo kple eƒe portable. Ebɔ le miaƒe tsɔtsiwo megbea. Nye ame nɔ biabiam se gbe sia gbe be le kaka ne miava ɖo ƒe 250 ƒe game. 50 tsa. Sɔhɛvi yiwo ke wo ŋutɔwo ɖeɖe dzidzime ma dza va woƒe tsɔtsi. Kple woƒe yometɔa, ehakodzigbo lea. Eyi womate sɔhɛviwo mate s'organiser évangélisation tsa le kpɔdome, kpɔdome aɖe gbeƒã le kpɔdome tsa, womete le wɔm o. Mawu dɔ ake ma hɛ. Anɔ kpɔdome, kpɔdome, womete le wɔm o. Vɔ ne, wowɔ yɔyɔ fifi la kɔsiɖagbe ɖo, ye mie le sɔleme koe osɔfo be, a, egbea, na nyoa ne mie kpa, ne mie sɔleme awu nua, ɖe mi ma ɖi tsa, atɔ aƒewo me, agblɔ mawu nya na amewo, awɔ gaƒoƒo ɖeka teti hafi ava yi aƒe me oa? Wòe de amewo gbe. Eya ke wo be wokpe yi le afi ɖe yina, nuka wɔ gbe egbea, yina bis ɖe wɔ gbe, alo yi dza yi concert ɖe, alo yi dza va yi ɖu wo le afi ɖe, alo yi dza wɔ nu ke ɖe. Kɔsiɖagbe nɔna saturé na wo ale gbegbe be ne président ye ɖe gbeƒã be président ɖe gbeƒã be ne mi kpa sɔhɛviwo ne nɔ te gbeƒã ɖeɖe ɖe lia, ame ne ne kpɔtɔ na le xɔa me. Wotɔ du dzi la. Wodzo xoxoxoxo hafi gamea va su. Ta mi de dzesi ne ma ase nya ɖe teƒea kɔa, mi de dzesi koe nye be kuvia wɔwɔ le Mawu dɔ me egbe ale gbegbe be etɔgbe ɖeke meli o. Woŋlɔ be Mawue wɔ yewo, yewo ta la, yewo ɖo la wɔ dɔ na Mawu. Woŋlɔ be yewo nye vi ɖe na tsɔtsi xɔa. Ke ma ma se gɔmea? Ee. Onye Mawue wɔ mi eye Mawu dɔa enye nu yi le ŋkume na mi wònye míenye Mawu tɔa, dzizizi wònye na mi be míawɔ Mawu dɔ. Magblɔ be ee. Meni be agblɔ be ɛɛ. Sisi ɖe la. Magblɔ be ee. Enye dzizizi. Ezi Kristo tɔ dzi. Enye dzizizi le ame be ɖe. Me be wogblɔ na tsɔtsi xɔme be nye dzi, Mawu dɔ ame sia ame dzi o. Nye ame fi me asia me, me nya nye gblɔ ɖe na hame nye vinyewo ne nye be ɖe kpɔ émission ŋutɔ dza ne gblɔ be ɖe. Nye ame to nanawo be ɖe. Ame kae be yi dɔ kpla ƒe kɔa? Ye ko ele gblɔ na eƒe aƒenɔ be, ee, leke, ee, nya ame ɖeke nye ŋuti na nya wɔwɔ lo. Ame ɖeke ma si dzi nye lo. Ne me be ye ko nye ŋutɔ va me ma kpla dɔ aɖe. Ela nya dɔa. Míawoe xɔ yɔyɔ, xɔ kpakpla le gbɔgbɔ me kple ŋutilã me sia be míakpla mi ɖe Mawu ƒe mɔ dzi ne miayi dziƒo. Togbɔ be gbɔgbɔ kɔkɔe li vɔa, emiawo zãm wòle tsɔ le mia kpla me. Ne mi gbe be yewomase mia megbe oa ɖe, ke mia, mi ɖe asi mi kpɔ miava tsɔtsia le ɖi me, miadzo le ɖi me, miazɔ ɖe kuviawɔ me, miazɔ ɖe ma kaka ko miadzo yi dziƒoa. Ke ne nye ne madzo nɔ aƒe me nyo wue. Ne mava ava ɖo to ame ɖeke ƒe gbe o, mava ava wɔ zɔ ɖe hamea ƒe ɖoɖo nu o. Ye discipline yi ke le Mawu ƒe aƒe me hã, hehe to ɖe to ƒo ɖo nya hehe ɖe kpekpe, mazɔ ɖe edzi o koa. Nu ka dze le va tsɔtsi ɖo? Eve kɔa, yi kple pastor yi me vivi na me be, a, ne ɖo, nya me gblɔ ne zi ɖeka be ne ɖo problème kple ŋko, dzo yi tsɔtsi bubu. Parce que ne le xɔa me le ya nɔ kpe xɔm gasia game. Ne le gbɔnya le ya nɔ kpe xɔ. Ta ne ɖo problème kple ko dzo yi tsɔtsi kpo bubu kpo pastor bubu gbɔ dzo le fi ma la dzo va yi pastor ɖaku gbe gbɔ kɔa efa nɔ miɔ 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 miɔ. Yo, neva nya tsitsi kpɔ ɖa. Frère Josaphat. Enya ɖo gbɔ la. Edɔ le Mawu ƒomea dzizizie. Dzizizie. Xɔse mi tsɔ va Mawu gbɔ. Vɔa Biblia gblɔ ne mi le Yakobo ƒe agbalẽ ta 2. Ta 2 kpikpi 76 be xɔse dɔ manɔ ŋutitɔa enye xɔse kuku. Ame ame 2 ye ame ma tsɔ le nuwo sɔ ebe ɖe tsɔ wo xɔse dɔ manɔ ŋutia tsɔ va. Ne tse atsɔ ye me xɔse dɔ nɔ ŋutia tsɔ va kpɔ ɖa be ɖe mekatɔ ye la da. Le balance le nudanua dzi ma. Le nudanua dzi ma. Ye ŋutɔ kpɔ kaka be o dɔwɔɖo la be xɔse dɔwɔnɔmea ye Mawu lɔna. Ta dzisisi wònye be míame Mawu dɔwɔtɔ ye. Mía ŋutɔ tsã míawɔ dɔ míakpɔ mía ɖokui dzi. Vɔ ye mi va ye ma ƒemea dɔwɔnu mi nyi ne Mawu. Eyɔ mi ne ɖeɖekpɔkpɔ. Vɔ gakea ye míawo dzi wòato míawo ye aɖe asi mía ɖokui wòazã mí. Ye míanyi nu dɔwɔnu nɛ be yi me fiaɖuƒea wòakeke ta. Nyama le veve ɖe. Enyi dzisisi ne Kristotɔ ɖe sia ɖe ke na amea nyi wɔametɔ. Nu esia ɖi enyi dɔnɔ. Me dɔnɔ le dɔnɔ me lo. Eye ŋutete meli be wòate wɔ naɖeke oa. Vɔ kokoko Mawu to na ame ma tsa dzi. Etsa la ƒo nuƒo. Etsa la ƒo nuƒo. Maganɔ gbɔ o. Edɔwɔwɔ le Mawu ƒe me ɖi ɔsɔfo. Ɖe míate ŋu agblɔ be gbã lɔlɔ̃nufadɔ wònyea? Evelia ɖi, ɖe wòate ŋu anye yɔyɔdɔ ele Mawu ƒe me vɔ wònye yɔyɔdɔ tso Mawu gbɔ be edɔ ya ŋkume vie wòle be nawɔ le nyaƒea me eye wòle be nalɔ̃ ɖe yɔyɔa dzia? Eye etɔ̃lia ɖi, ɖe wònye dɔdeasi nyɔna le ame ŋutɔ ame me wònye be amea no kpɔe ne dze dɔ ɖe wɔ le Mawu ƒe me ko bo be dɔ ya wɔm wolea edze ne dɔa alo dɔa dzea? Akpe. Ame tsia na kpɔɖeŋu ɖevia be mi nyi amea ŋutɔ gbɔgbɔmetɔ pastor fɛ gbe me disciple. Nyametɔ subɔsubɔ yiwo kɔ ŋutsu ma va mía gbɔa. Ye ŋutɔ yɔ nya be ɖeka dze va ne ma afi ɖe akplɔ na ɖo. Dɔka wɔna be o gosi mi tsi me ni. Be la me gbɔ ya be o nye ŋutɔ le ɖoɖoe be avɔ evo va kpɔ programme gbɔ na wɔ. Evɔ ye tsitsi ɖe ŋuti mate ana anyi o. Mawu nyateƒetɔa dɔ ne Mawua enyɔna le ame me. Enyɔna le ame me. Evelia Mawu ate yɔ aƒoe ɖe enu o alo ame bubu ato ame bubu dzi aƒoe ɖe enu o. Ke eɖewo li la ne ɖeke ne tsɔ ɖokuiwo ɖo anyi ɖoa Mawu tsɔna ŋutete tsɔ zina ɖe me aƒoe ɖe me ayɔ to yeƒe amenuveve me. Ame tɔ mawo katã wovana me. Wovana me. Ame ɖewo li enyɔna le wo me be yewoawɔe. Ame ɖewo lia yɔyɔ tɔxɛ. Ke ame ɖewo lia ne ɖeke wotsɔ wo ɖokui na le dɔwɔ kɔa yɔyɔ va kpatsa nɛ ɖo. Va Efesotɔ ƒe agbalẽ ta ne ɖoa mi gblɔ be nya ka Biblia gblɔ. Ke dzi la Biblia. Ta nya ŋutɔe ke. Efeso eta ne ne mi xlẽ kpikpi ame adrea ɖe ebe ke mía dome ame sia ame wona amenuveve le Kristo ƒe nunana ƒe dzidzenu la nu. Ele me se fifia. Ele kpikpi 11 ma tso kpo me kpikpi 11 be eye eya ke ɖo amea ɖewo wonye apostolowo eye amea ɖewo hã nye nyagblɔɖilawo eye amea ɖewo hã nye nyanyui gbeƒã alo nyanyuigblɔlawo eye amea ɖewo hã nye kplɔlawo kple nufialawo bena woadzra ame kɔkɔewo ɖo hena subɔsubɔ ƒe dɔwɔwɔ hena Kristo ƒe ŋutilã tutu. Ema miagblɔ be gbɔgbɔmenyawoe ma. Vɔa ne mi ke ne mi gba yi ŋgɔgbea wobe ame ɖewoa nuxlɔ̃amenyakpo nana me. Kpɔ amea me dzi la fa miɔ. Ame ɖewoa tsɔ nyaxɔ ɖe akɔ gbɔgbɔ tsɔ na wo. Ame aɖewoa wonyi organisateur, administrateur. Ne wova ne woɖo nua ɖo nua ŋutsu ɖe le tsɔtsi nye me ne ɖo azikpui da ɖi ne va anyi nɔnɔ ma dzro ana anyi. Ne ɖoe da ɖi ɖeke na amewo va woɖena fotoe ye nana anyi. Mi ƒle asikpia da ɖe be ne mi dze ƒle mi gba ƒle kɔla ɖeka ne nyi kɔla ve yi le ɖe kuku ne mi. Ye mi ƒle va yi wòɖui nyawoa. Ese Mawu tsɔe na ye tsã. Ye tsã koe ɖo na zikpuia. Ne mi ɖoe ne va tsã etrɔ nɛ. Ye be wò dekamètre le sia, ebe wò ekɛre ye mi tsɔ nɔna nu ko. C'est-à-dire Mawu tsɔ nu na ame sia ame vovovovo. Nenema ke ame ɖewo hamesubɔla ƒe dɔa, ne wole eme, Mayo. Ta ame tsiawoe fiɔna nu ŋutɔŋutɔ ta ne nya be alo yi megblɔ aɖe li wòakɔ akpea ne dzigbɔ ne kɔ nɔ. O fi ke le gblɔ ma ye ko ŋtsa be o ŋtsa tɔwa ke dzi ko mele be maxlẽ tsɔ ƒu tɔwa dzi be ke Romatɔ ta 7 kpukpui adea gblɔ be eye amenuvenana siwo le vovo la le mía si le amenuveve si wona mí la nu. Nenye nyagblɔɖila la, miagblɔ nya ɖi le xɔse la nu. Xɔse la nu. Nenye subɔsubɔ la, mianɔ subɔsubɔ dzi. Ne ame aɖe le nu fiam la, nenɔ nufiafia la dzi. Ne ame aɖe le nu xlɔ̃m la, nenɔ nuxɔxlɔ̃ dzi. Ame si naa nu ame la, nena enu le dzimekɔkɔ me. Ame si nɔa ame nu la, nedo vevie. Ame si kpɔa nublanui na ame la, nekpɔe kple dzidzɔ. Yo. Ke nyati gbãtɔ ɖe yi ke wòbia ye medi be matsɔ kpea ne magblɔ be nunɔlawo ƒe kpukpuie vɔa ala te ŋu kpe ɖe ame sia ame ŋuti. Grand frère xlẽ diakrewo tɔa. Timothy ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 3 kpukpui gbã gblɔ be nyateƒe nya wònye ne ame aɖe le dzikpɔla dɔ dim la, ele dɔ nyui dim. Ate ŋu va eme be adzro ame be yidi be yeanɔ ame nu dɔ, yeakpɔ ame dzi, yi tsa yeaxɔ responsabilité ɖe, yeate nye diacre lo, ate nye bishop, yeate nye nu ɖe kpekpea, nenye be dzodzro le amea mea, ela te ŋu wɔe. Vɔa Biblia gblɔ be à condition menye be ne dzroe ko ne va ɖo me ko wòaklelelele o. Ele be woakpɔ nɔnɔmea ɖo le ŋuti, afɔɖeɖe ɖo xlẽ kpukpui evea tsɔ yi, woakpɔ nɔnɔme ɖo le ŋuti faa. Azɔ la, ele na dzikpɔla bena mokaka naganɔ eŋu o. Wòanye nyɔnu ɖeka srɔ̃. Voilà. Ɖokuidziɖula, ame ɖɔŋɖo, nudzeamewɔla, amedzroxɔla, ame si nye manye anye nufiala, anya nufiafia. Voilà. Menye ahatsu nola o, menye ameƒola o, ke ame fatu. Menye gedzila o, menye galɔ̃la o. Ame si kpɔa ye ŋutɔ ƒe aƒe dzi nyuie, ame si si vi ɖo to le, eye wòléa eɖokui nyuie. Amen. Ame ma dzi le Mawu dɔ dzia, ye ma. Faa edɔ dzi vɔa agbenɔnɔ nyui la nɔ eme. Ye meɖo la nye kuviatɔ o. Ele be eƒe aƒemetɔwo no ɖuna nu, nona nu fine. Egɔme nye be menye ɖɔɖɔetɔ o. Ema ye gbɔnɔ tutu nye be agado ŋusẽ pasɔ wotsa ɖo taflatsi le tsɔtsi ɖo me. Wotsa wo le tsɔtsi ɖo me yi ke nye wotsa wo nye gbɔdzɔgbɔdzɔtɔwo. Míewɔna remarque ɖo, míewɔna dzesidede be nyateƒe pasɔ ɖo la te ŋu gba wɔe wu ŋusẽ si le wo si. Woate ŋu do gbe ɖa, woagba te nyo wu ma, woagba te ʋli agagblɔ mawunya wu ma, woate gba tsi nu dɔ agawɔe wu ekema wole wɔwɔm. Elabe afia ɖewo míewɔ dzesidodoa pasɔ, míedo taflatse pasɔ ɖewo meyina tsɔtsi xɔ me, womeyi tsɔtsi xɔ me o. Wole bureau, hameviwo awɔ prière d'ouverture, wole bureau, hameviwo awɔ louange, awɔ adoration. Diamewo le adoration Eye wogblɔ be zã ɖe afia pasɔ la va ɖo tsɔtsi xɔ me. Vɔ mele dutatɔwo gbɔ nene o. Ne yi mía nɔvi agbadzedze ɣetɔwo gbɔ, Américains gbɔa, wò pasɔ ŋutɔe la wɔ adoration, wò ŋutɔe la lé guitare, wò ŋutɔe la lé piano, aƒo kakakakaka keŋ gbɔ agblɔ Mawu ƒe nya. Et les grands évangélistes du monde woa, Mawu nya kakala gãtɔ le xexewo me la, hadzitɔwo nye. Eye ha accompagné na woƒe Mawu nya kple ŋusẽ ale gbegbe. Vɔ ame ɖewo susui be ne da afɔ ɖe afɔ dzi, alo le bureau, alo le nɛ ɖe gbɔ, nu sia nu ne yi dzi keŋ gbe va ɖo la, hafi yeƒe tsɔtsi la yi ŋgɔgbe. Míayɔ ke matsa be akuviawɔwɔ le ame ɖokui ŋuti. Nunɔla le akuviawɔ le eɖokui ŋuti. Nunɔla ne ge dze dɔa me. Ne ekpɔ míaƒe nunɔla yiwo do ŋgɔ va yia, wò ŋutɔe nye nu sia nu lo. Ewò ŋutɔe aɖo zikpui lo. Wò ŋutɔ la va lé ʋua ƒo kakakakaka. Wò ŋutɔ la va kpɔ ha dzi kakaka. Wò ŋutɔe la va gblɔ mɔ ya lo. Wò ŋutɔ la wɔ nu ka intercession. Wò ŋutɔ ɖeka delivrance. Ne gava ɖo dzi tsa, wò ŋutɔe gba va yi da ati ne chorale. Ada ati ne hadziha hafi atrɔ va. Eyae nye dɔ yiwo ƒe akpa sesẽ mía míwɔ tsã hafi va le fiya egbea. Vɔ egbea, mikpɔ be kuviawɔwɔ le dɔa ŋuti le go ɖesiaɖe me. Vɔa ne dzro ame ɖea, faa nena woahe nyuie ɖe, nena woaƒo to ɖo nɛ hafi wòage ɖe eme. Ne menye dɔa le gbegblẽm, nu yiwo ŋkɔ se mi le radio kple tɔwo la, amewo le mía dzi sugbɔ wu nu. Amewo le tafu mía pastor le dzu be pastor ɖɔɖɔetɔ be ɖɔɖɔetɔ yawo. Gake mía ame evee kpɔ le le fiya. Ne kɔ daba wu mu tsa ɖe míakpe ɖe edzi míakpɔ ɖa. Míawo mi menye kuviatɔ le Mawu dɔ ya me o. Ta Mawu dɔ ya dɔ vevie wònye ame ɖeke ŋgba wɔ kuviawo ɖe ŋuti o. Ne dzro ame ɖe tsa, ne lãme ne sẽ nɛ. Ne hameviwo ne nya be wotae Mawu yɔ yewo yi ɖo, yewo, wotae Mawu yɔ yi ɖe lo. Amen. Amen. Tsɔtsi xɔ me mi le amen. Yo, osofo na kugbe. Metɔ. Enya mie ge ɖe nya mie le eme klikom hã. Ne vava me eye wònye nui le teƒe be ame geɖewo nye kufiatɔ le Mawu ƒe dɔ me eye wometsɔa ɖeke le me na Mawu ƒe dɔ o. Vɔ ne va me nenema ɖe osɔfo me ɖe kuku lo. Aleke mama ƒe gbɔgbɔmegbenɔnɔ kple eƒe xɔse ƒe agbenɔnɔa anɔ ɖo ame yi le kufia wɔm mele ɖeke tsɔm le me ne Mawu ƒe dɔ. Labe Mawu dɔwɔwɔ ya, le kpɔɖeŋu mea, ele hamea me, ele hamea godo hã. Leke míate ŋu agblɔ na ame ma ɖo? Enyo akpe. Ɖeke ko mi gblɔe le etanya ɖetɔ me be na ame ɖe le kufia wɔ ma, adɔ la wui. Na ame ɖe le kufia wɔ ma, enu la hiã vɔ ma kpɔ ɖo ŋuti nɛ o. Eye ne ma va yi fifi o la, ke enu la te ŋu le xexea mea. Nene ko nyi le Mawu ma ƒe me hã. Be ame ɖe ne be nyi Kristotɔ, nyi Yesu me yomedzela, vɔ be awɔ kufiɔ le Mawu me dɔ ŋutia, eme ma nyɔ nɛ o. Ɖoa wogbɔna teƒe ɖogbe ne mi. Ye Biblia gblɔ le Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ, ta wuiatɔ̃, kpukpui blaatɔ̃ vɔ enyia, be ɖe mi nga mi ne do vevie. Maʋamaʋa, míagbã go le Aƒetɔ la ƒe dɔ me. Ne míagbã go le Aƒetɔ ƒe dɔ wɔwɔ me. Be wodza va tu fe ne mi. Ebe míaƒe agbagbadzedze ma nyi dzodzro gbeɖe o. Va yi ne tsona dzika na ma, Yeremia eta blane vɔ nyi. Menya ne be yi do go kpukpui mɔ. Kpukpui amewoa. Wobe ɖe. Aɖi ame si le alɔgblɔlɔ wɔm le Yehowa ƒe dɔ la ŋuti la, eye aɖi ame si he eyi ɖe megbe tso ʋukɔkɔɖi la ŋu kpekpekpe. Ne ame ɖe wɔ alɔgblɔdɔ le Mawu ƒe dɔ ŋutia, La ɖi, la ɖi ŋuti. Kpekpekpe. Kpekpekpe va tsona dzika na. Ne wobe aɖi ŋuti ɖeɖe, ama va ɖe kuku, wobe kpekpekpe ase ɖi. Maudit soit celui qui fait l'œuvre de Dieu avec négligence. Négligence. Paresse. Ekpɔa? Donc, na ame ɖe le Mawu ma ƒe me, ni Kristo tɔ be ma wɔ dɔ wa, Mawu ma lɔ̃ eme nya gbɔ. Amenuveve ma va nɛ o. Ŋɖewo li Mawu ɖena mi tso na mea, eye mi xɔ asi nɛ ta, eye mi nyi nudɔwɔnu nɛ ta. Ma lɔ̃ be ŋɖewoa, Ne dzɔ ɖe ne mía dzɔ, dzi. ne dzɔ tsa la ɖe wòto le eme. Amen. Ɖo ayi me dɔ dza tsi akpo dzi nɛ. Wo ŋutɔ kafla lo, meɖe kuku me be mele dzra wo. Eto nɔnɔme ɖewo me va ya, enudɔwɔnu yi nyi ne ma me lé ŋku ɖo ŋuti la, Mawu lɔ ɖeka dze ya. Ŋutɔ. Me amewo tɔ meyina nenema o. O ɖe. Vɔ ne egba le fia egbea, wòna ame ɖe be woayɔ dɔ ne ma hlɔ̃. Gbatrɔ wɔe ke, nagba wɔe, nawɔe ɖe edzi wu tsã. Ɛhɛn, Mawu la gba ve nuwo to mɔ geɖe dzi. Ta mi ŋlɔ be na akpa ma. Eyae nye viɖe yiwo le Mawu dɔwɔwɔ mea ƒe akpa ɖe. Eƒe amenuveve sɔna gbɔ na ame. Eye meɖena asi le ame ŋuti o. Ke viɖe bubuwo gale míate ŋu akpɔ na ame yiwo léna fɔ ɖe Mawu dɔ ŋuti wɔna. Viɖe kawoe woate ŋu akpɔ le eme? Labe meɖo kpɔɖeŋu ɖeka eve aɖewo. Mawu dɔ ko amea lé fɔ na wɔna, lé fɔ ɖe ŋu wɔna. Osɔfo, eye wòva va eme be ele dɔ ya wɔm lo, vɔ eya ŋutɔ dɔ ɖeke mele esi wòwɔna o. Exɔ tutu ɖo wɔ ɖe sia ɖe vɔa, ekpena ɖe mía dada ɖe ŋuti ne ɖo eƒe takpekpewo le atu Kristotɔwo ɖo kple tɔtɔwoa, mía dada meli o vɔa. Ɖekadze ya exɔna dɔ katã ƒuna kɔ le lome fi ye wòwɔna. Eɖewo gava do go koa. Eyi edzi dɔ le dɔ ɖe me kpɔ eye woxɔe abe stagiaire. Vɔa etɔwo va kpɔ eƒe dɔ nyuiwo wɔwɔ da alakpa ɖe si. Eye womexɔe o vɔ enya be afi ma ko kple dɔƒetɔ va do go le dɔƒetɔ be awo be ame ya ɖaseɖiɖi se tso ŋutia le be yeaxɔe. Eye wòbia be ɖe nene yi wòbo ne tu ne ye ne gblɔe ne yi be megavɔ̃ nene wòdi be yeaɖu le dɔmea ne gblɔe na ye. Vɔ eye wo katã míagblɔ be wonye viɖe ƒe akpa aɖe le fɔléle ɖe Mawu dɔwɔwɔ le Mawu ƒe me ŋuti. Voilà. Bubuwo li zã. Woli. Ne be míage ɖe mea, gamea alé mí. Gamea alé mí. Ta míagblɔ ko le kplogodoa me be womewɔa Mawu ƒe dɔ koe Woguna wodoa go le alo- me asi gbɔlo. Gbeɖe. Ke toɖoƒonya kae míatsɔ na míaƒe todzinɔlawo kple didiƒenukpɔlawo? Kɔme tsitsi tso na ʋu gã me ɖe nyama ne ene ame gã ne ti. Pastor Siabi kasi nya ɖe ŋuti via ku ɖe mía ŋkɔnɔlawo ŋuti. Biblia ena mi nuxlɔ̃ame nya be míawɔ dɔ eye mía amewo ne tɔ tsɔ mía ɖokui na Mawu bliboa, mi ma ɖo dɔa gbɔ vɔa aklo nu ma ve na dɔme ne Mawu. Edzo le dɔa gbɔ ame bubu meli o vɔa madzo na wɔ tsa o. Ne meli oa Mawu la dzi ame bu. Vɔa eye dzo le nu vɔa adzo agbe wɔwɔa ya bi na dzi ne Mawu ŋutɔ. Ye gblɔe le Yeremia tɔ gbɔ bena to Yeremia dzi bena baba ne ale kplɔla yiwo mele mekplɔ ma le nyui ɖo. Yi ŋutɔ ya va dzi kplɔla bubu ava. Vɔ woawo ya woku yewoado go. Ekpɔa ta ne mi lé ŋku ɖe nya nuxlɔ̃ame nya yawo katã ŋutia, míaƒo ta agblɔ be ne mi wɔna kufiɔ tsã míatrɔ míanyi nudɔwɔnu ne Mawu. Ne mi wɔnɛ ɖewo ɖewoa míawɔ Mawu dɔ kple veviedodoe. Mi ŋgba kpɔ ame o, mi ŋgba wɔ ƒome o, eye mi ŋgba kpɔ be ame ɖe tsã mi le wɔna o. Ŋkeke mamlɛa dzia fetu li ne ame sia ame lo. Ame sia ame. Akpe. Osɔfo Oh. Siabi. Eyo. Tito ƒe agbalẽtatɔ kpukpui nyi gblɔ be nyateƒe nya wònye eye mele didim be wò la nàka ɖe nu siawo dzi bena ame siwo xɔa Mawu dzi se la nado vevie anɔ dɔ nyui wɔwɔ dzi. Nu siawo nyo eye wònye viɖenu na amewo. Amen. Woado vevie na dɔ nyui sia dɔ nyui wɔwɔa. Egbea mi va kui ɖe tome na ame sia ame. Aƒetɔ la de asi na mi. Evelia Kolositɔwo ƒe agbalẽtatɔ kpukpui 33. Eye nu sia nu si ke miewɔna la, miwɔe tso dzi me abe Aƒetɔ lae miewɔe na ene. Eye menye na amewo o. Esi minyɛ bena miaxɔ domenyinyi ƒe teƒeɖoɖo tso Aƒetɔ la gbɔ la, misubɔ Aƒetɔ Yesu Kristo. Amen. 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 Yo. Akpe miawoe va wɔ dɔ. Biblia ye gblɔe. Biblia ye gblɔe. Míeda akpe na Mawu ɖe egbe tɔ hã ta. Míete ŋu wɔ vi aɖe le ŋuti. Míade dɔ alo míagblɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔ ŋutɔ agana be nya siawo atse ku geɖe le míaƒe dziwo me. Amen. Ne ekpɔ be yewɔna alɔgblɔdɔ le Mawu dɔ me le ɖoƒe aɖea, trɔ lé ɖokuiwò. Nagatrɔ tsɔ ɖokuiwò de me blibo. Labe Mawu maɖe asi le ŋuwò. Afi aɖe kokoko li Mawu atso axɔ na wò eye wòawɔ nyui na wò. Míabe egbetɔa wu nu. Eyi nyitsɔe nye ma. Woado gbe ɖa. Osɔfo na kugbe. Fofo, mi da akpe na wò ɖeke ne ɖe mɔ bena mi va ku wò nya me to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amekpɔkplɔ nu. Ke mi dzi be wò gbɔgbɔ ma ke ne gba ƒoe ɖe eselawo nu. Ame yiwo katã le kpɔ nu ya le ese nya ya woa, naɖe ne nyɔ le wo me ne woatsɔ dzodzo nyanya awɔ xɔxɔ dɔ. Elabe Yesu gblɔ be zã gbɔna dodo ge eye ame ɖeke magate ŋu wɔ dɔ o. Mi gbɔna tsitsi ge, mi gbɔna tɔgbi kugbe, nyaga kugbe, mi magate ŋu wɔe o. Eye teƒeɖoɖo hã li na ame yiwo wɔe nyuie ta ve mía nu, míase gɔme. Míame hamea ne nyɔ. Amen. Ne me Mawu me dɔ megatsi akpo dzi o. Gbɔgbɔ kɔkɔe ve mía nu, do ŋusẽ mí le mɔa me, ale bena míawɔ yi ke dze na wò hena mía ŋutɔ ƒe nyona kple wò fiaɖuƒea me tutu. Akpe bena nèto ame siawo dzi ganu ɖe nu gɔme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Eyi tsɔ. Bye bye. Bye. Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTJVA alo Radio Télévision JVA ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTJVA ƒe didiƒe nukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese.